Orang yang mempunyai sifat agung, keagungan bagi orang yang bertakwa, keagungan yang hakiki, kemuliaan yang sebenar-benarnya, fit taqwa, orèng mola andi' sifat tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mola tako' dâ' ka Ghustè Allah, dhâddhiyâ apa'a bhâi, è dimma'a bhâi, maka orèng pas dhâddhi orèng sè agung mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal izzu, orèng sè aziz, bânnè molja kalabân pakèyan, pakèyan bâdâ tokona, para hadirin. Orèng agung bânnè kalabân kendaraan, kendaraan bâdâ pabrè'en, mungkin mangkèn ngarèyèn untuk 100 taon ke depan dhâddhi roso'an. Mon coma dhâddhi orèng agung coma kalabân pakèyan, kalabân seragam, seragam mangkèn mungkin 100 taon aghi' bhâkal dhâddhi serbet. Al-Aziz, orèng sè molja. Bânnè coma orèng sè polana pangkatta tèngghi, dhunnyana bânnya'. At-taqwa, orèng sè andi' rassa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwal Aziz, jiyâ orèng sè molja, sè agung mongghu Allah Subhanahu. Jhâ' nyarè kaagungan kecuali kalabân sèttong jhâlân. Mon bâdâ orèng nyarè kaagungan kalabân sala jhâlân, dipastikan kaagungan ta' bhâkal abadi, ta' bhâkal sera'. Sarè kaagungan, Al-Aziz, Al-Izzah, sarè kaagungan kalabân sèttong jhâlân, adâ' polè jhâlânna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap Jum'at kaulâ panjhennengngan ngèdhing kata-kata nèka. Khatib Jum'ah, khutbah pertama selalu maènga', "Ya ayyuhan nas, ittaqullah." Wasiat dari khatib Jum'ah. Khutbah kedua, "Ya ayyuhan nas, ittaqullah." Wahai segenap manusia, tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa apa kira-kira sè menghalang-halangi atè kaulâ panjhennengngan ma' ta' lem tako' dâ' ka Ghustè Allah? Lamon Ghustè Allah, Pangèran sè ngabâi makhluk, langngè', bhumè, tasè', saghârâ, ghunong sè sanget kowat menjulang tinggi, sapa polè sè èkatako'en bânnè Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dhusa apa kira-kira abâ' nèka sè ta' andi' rassa tako' sama sakalè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bukankah orèng sè tako' nèka bhâkal dhâddhi orèng sè molja mongghu Ghustè Allah? Mungkin karo, maaf, ghâllu non sèbu, mungkin kekayaan bisa menjadi orang tersebut menjadi orang mulia. Mungkin jabatan akan menjadi seseorang tadi itu akan menjadi orang yang agung, èkagâwâ' bi' orèng. Tapè mon atèna ta' andi' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèco' pèssèna naghârâ, Pak. Ngèco' pèssèna ra'yat, Pak. Ngemplang kanan, ngemplang kiri, ta' ngurus halal haram. Kamolja'an sè asalla èghung-aghungngaghi bi' orèng sama sakalè drastis berubah 100%. Karena dâlem atèna ghellâ' ta' andi' rassa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Libasuhumut taqwa, wa simahumul haya'u, wa qasduhumur rahmani fil qauli wal fi'li." Orèng mola rassa tako'en ghellâ' èangghuy kalambhi. Sebagaimana orèng akalambhiyân, kalambhina bânnè hanya coma dasi, pakaiannya bukan hanya pakai jas, pakai dasi, pakaianna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jubah ta' menjamin orèng tako' dâ' ka Ghustè Allah. Rida ta' menjamin orèng tako' dâ' ka Ghustè Allah. Imamah ta' menjamin orèng tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taqwa hahuna, orèng tako' nè dâlem atè, bukan dari pakaian, para hadirin. Bânnè dâri toronan, para hadirin. Bânnè dâri jabatan, bânnè dâri potongan. Orèng tako' at-taqwa hahuna. Orèng tako' nè dâlem atè, rassa tako' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka musibah sè palèng rajâ. "Laisal mautu bi'a'dhamil masaibid dunya." Bukanlah termasuk musibah yang besar di atas dunia, bukan kematian. Sè èkoca' musibah neng attas dhunnya sè rajâ bânnè musibah matè. "Wa innamal mautu sunnatul hayah." Matè nèka adalah merupakan kebiasaan daripada orèng odi'. Mon odi' mestè matè. Bâdâ sèyang, bâdâ malem. Bâdâ lao', bâdâ dâjâ, bâdâ bârâ', bâdâ tèmor. Nèka sunnatul hayah. "Wa innama masaibid dunya, wa innama masaibud dunya, wa innama a'dhamu masaibid dunya." Hanya saja yang paling besar daripada musibah di atas dunia, mautu khaufika 'alallah, mautu qalbika, mautu khaufika 'alallah wa anta fi qaidil hayah. Matèna rassa tako' dâ' ka Ghustè Allah, sedangkan kaulâ panjhennengngan dâlem kabâdâ'ân odi'. Matè bânnè musibah sè rajâ, tapè bânnya' orèng berbelasungkawa. Bânnya' orèng mengucapkan berbelasungkawa, bânnya' orèng sossa, bânnya' orèng nangès karena musibah kepatian. Tahukah Anda? Musibah sè palèng rajâ, a'dhamu masaibid dunya, palèng rajâ-rajâna musibah. Matèna rassa tako'en kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka musibah sè palèng rajâ, Pak. Kèng adâ' orèng sossa, adâ' orèng berbelasungkawa, padahal nèka adalah musibah sè palèng rajâ, musibah yang paling terbesar. Matèna rassa tako'en kaulâ panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan manossana ghellâ' ghi' dâlem kabâdâ'ân odi' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, kaulâ ngajhâk ka abâ' dhibi', ittaqullah. Tako'a ka Ghustè Allah. Fis sirri wal alan. Adâ' orèng, bânnya' orèng. Alaika bitaqwallah fis sirri wal alan. Alaika bitaqwallah fis sirri wal alan. Tako'a dâ' kaulâ panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala fis sirri wal alan. Baik bânnya' orèng otabâ tadâ' orèng. Kaulâ ngajhâk ka abâ' dhibi' bân sadhâjâ para hadirin, hadirat sè ngèdhing dâ' nasèhat nèka. Adâ' kaagungan sè abadi. Adâ' orèng sè andi' sèfat aziz, izzah, kecuali orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala.